Unit 7. Let's learn new words. Repeat after me. Lizard – ящерица. Sheep – овечка. Goat – коза. Spider – паук. Duck – утка. Frog – лягушка. Chicken – курица. Cow – корова. Tiger – тигр. Hippo – бегемот. Crocodile – крокодил. Elephant – слон. Snake – змея. Monkey – обезьяна. Giraffe – жираф. Horse – лошадь. Say the words faster than me. Ящерица. Lizard. Овечка. Sheep. Коза. Goat. Паук. Spider. Утка. Duck. Лягушка. Frog. Курица. Chicken. Корова. Cow. Тигр. Tiger. Бегемот. Hippo. Крокодил. Crocodile. Слон. Elephant. Змея. Snake. Обезьяна. Monkey. Жираф. Giraffe. Лошадь. Horse. Well done!